Siguidónan di 24ora.com, nos ta awe kinanan ku un hóben ku a hasi su esfuerso na Hulanda i el a logra su meta. Konta nos kon bo nòmber ta i kiko a pasa últimamente. Hi, mi nòmber ta Mark Bueno, mi tin 28 aña, anto mi a kaba di slag den mi studie Informatica Software Engineering na Hogeschool Leiden. Tremendo, tremendo. Esei ta un un studio ku ta pasa hopi ki tempu ku nos ta awendia den, tempu di computer, tempu di kos. Konta nos un tiki di e proseso kon el a bai di ta un hoben ku a studia na ku a biba na Hulanda, Aruba i ku awoki ta kinanan. Wèl, e tabata un proseso ku mi a siña hopi. Kompara, amo bin eigenlijk na aña 2016, awe ta 2026. Un trayektoria hopi largu. Ku ups and downs pero danki Dios ku awoki no mi por a logra esaki anto e ta un eksperensia inkreibel inkreibel ku mi ta sinti un alivio grandi inmensamente. Anto awo manera mi a bisa ku e ta un kos ku awendia ta hopi aktual, informatika, teknologia ku ta bai AI ta tumando over tur e kosnan esei. Dus mi ta hopi kontento ku loke mi a logra. Sigur, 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 sigur. Awor konta nos un tiki, te unda bo ta sinti bo kómodo obviamente, di kiko tabata e downsnan ku bo a eksperensiá. Pasobra hopi, hopi studiante ta na Aruba i òf por ta ta kinan tambe i nan ta wak i nan ta bisa, ey, mi tin gana di studia, pero nan ta pega na kaminda, hopi di nan ta bai bèk. Konta mi kiko tabata e kosnan ku abo a eksperensiá ku bo a siña di dje. Wèl, mi por konta hopi, mi kuminsamentu e final i meimei, tin hopi kos a pasa. Mi por kuminsá na, ban kuminsá na kuminsamentu. Paso amo a bin Hulanda ku hasiendo informatika pero na Haagse Hogeschool. I e aña ei e no a bai manera mi tabata kier. Mester a kustumbrá, mester a adaptá. Hopi kos a, hopi kos a pasa den e temporada ei. Bo ta bo so tambe, bo tin ku siña, bo tin ku siña kushiná, bo tin ku siña konan, normalmente konan ku na Aruba por ta bon ta hasi komun, kinan bo tin ku siña e kos. Dus e promé aña el a kuminsá bon, despues el a bai robes, anto mester a kambia di opleiding, mester a kambia di, ya, no opleiding sino kambia di skol. Mi a sigui mi mesun opleiding pero mester bai un otro skol. Dus esei tabata full full un mane mindset tambe pasobra bo ta mane ah m'a bin kinan anto ya ya m'a faya m'a faya pero perseverancia semper ta gana. Dus m'a bai Hogeschool Leiden y al final di dia ora mi ta wak patras eigenlijk ta Dios su proposito pa mi pa bai tog e e e skol nobo aki. So nan mi ta sinti ku mas siña mas, adaptá mas tambe i nan tabata mas pone mas atenshon pa mi den den área ku e otro skol no tabata duna. Dus esei esei tabata un uno por bai ku unda bo ke pa mi bai? Dal duna nos mas pasobra esaki ta tipsnan esaki ta tipsnan valioso ku bo ta dunando nos di manera okay no give up den e promé instante mesora pero sigui wak si tin otro skol ku tin bo mesun opleiding ku bo ke sigui pa bo sigui perseverá. Pero konta nos bas. Ok, laat mi konta boso. Promé ku mi a afstudeer e aña pasá, eigenlijk aña pasá mi a kuminsá mi afstudeertraject, anto aña aki mi a afstudeer. Pero promé ku esei mi a bai hasi mi un afstudeer project tambe na aña 2023. I esei tabata ègt ora duo ta kasi kabando. Dus mi tabata tin duo. Ka duo ta kasi kabando. Mi tabata forsá pa buska algu lihé lihé den purá den purá. Anto mi a bai buska eigenlijk mi a haña un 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 opdracht ku mi mi kier a hasi pero e no tabata full 100% loke e opdracht tabata. Tabata algu den purá pasobra mi duo ta kabando mi tin ku hasié. Mi tin ku hasi e opdracht. I ora ora mi a bai hasié mi no tabata sa ke mi tabata hasiendo den e opdracht mes. Mi a keda pegá mi a Ba ba ya keda pegá, keda procrastinate, anto keda bai atras, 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 atras. Te te ora ya, m'a m'a disidí di stop e e afstudeer pasobra mi no sa ki mi ta hasiendo, mi ta e tempo ta bayendo. Dus duo tambe a kaba eigenlijk. Dus mester bai buska un trabou i mester a build up mas, mester a spaar, build up, build up, build up, djis pa mi por hasi un afstudeer atrobe pasobra awoki Pa paga e gastunan esei ta bo mester bo mester traha. Dus m'a bai despues ku m'a kòrda ora bo stòp bo bo afstudeer bo ta mane ey bo ta bo a faya yega te final kinan i tòg no ta logra bo ke give up bo ke pero tòg asina m'a perseverá spaar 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 perseverá traha traha i te ora m'a haya un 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 afstudeer ku mi por a Mi tabata sa ki mi tabata hasiendo. Y esey ta importante, pa bo sa ki bo ta haciendo ora bo ta afstudeer. Pasobra si bo no sa ki bo ta haciendo, con con bo ta yega na unda bo bo yega na e final? Esey ta un parti importante, anto eynan awoki mi a logr'é. Esey ta esey ta algo muy, dus si. Tremendo, no, si wak, di berdad esaki ta cosnan cu bo ta honesto, cu bo ta conta, pasobra hopi biaha bo ta wak e studiante cu su diploma, bo ta wak e ta contento, mama cu tata tur hende t'ey support, pero e cosnan cu bo ta contando kinan di ey, duo ta cabando, con mi ta bay haci, bo sa duo pa esnan cu ta wak ta studiefinanciering, ta yudansa cu gobierno ta duna e studiantenan, pero Kiko ta pasa ora ke ta den kaba? Kiko bo tin ku hasi? Tin bia bo ta tuma un trabou i bo no sa ainda si bo ta kla p'e, pero tòg mi ta haña ku bo ta tin kurashi di a purba pa bo diskubrí ku hey, mi no tabata sa ainda, pero awoki bo a gradua i bo tin bo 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 papel, bo tin bo kènis. Konta nos kiko ta bo planesnan pa futuro? Wel, awoki nos ta bai, nos ta wak e portanan a habri. Mi ta pensando ainda wak kiko opcionnan tin, si na Hulanda of na Aruba. Dus esei ta ainda nada set in stone, manera nan ta bisa. Dus nos ta nos ta bezig wak, con wak oportunidadnan. Por ta mi por sigui studia mes, esei tambe ta un posibilidad, pero Evaluando, evaluando ainda. Alright, alright, alright. No, tremendo. Sigur, sigur, nos ta desea bo tur clase di éxito den loke bo ta haciendo, pa den futuro, pa bo trabou, pa tur cos. Ken bo ke gradici cu a support bo den e journey aki? Si, prome, tur honor y gloria na Dios. Amen. Esei, esei, sin dje nos, nos, no, nos no por, den momento duro. Tambe mi mayornan, hopi, un sosten hopi grandi. Paso tin tabatin dianan ku mi kere give up i mayornan semper ta nan pusha sigui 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 ku al final di dia tòg mi por a logr'é. E tabata un trayektoria hopi largo i sin e sosten ei si tabata mi so mi ta kere mi mi lo mi lo a stòp asina. Dus mayornan ta hopi importante pero mi mesun famianan ku ya mi no tin hopi famia kinanan pero e tiki famia ku mi tin a yuda mi basta hopi tambe den e forma ei. Mi ke gradisí a mi amistatnan tambe ku mi tin, e amistatnan ku ku a yuda mi tambe pusha mi pusha sigui bai dor. I tambe ultimo mi ke gradisí mi mes tambe. Juist, juist. Paso paso m'a perseverá, esei ta importante. I eigenlijk si si abo ta luchando ku esei sigui perseverá paso bo bo lo logra, bo lo logra. Bo tin ku djis sigui. Esei ta importante. Tremendo. Di berdad Mark nos ta gradeci bo cu bo ta kinanan awe contando bo storia, cu bo ta bezig ta motivando e futuro studiante, e persona cu ta den give up, cu e ta wak awor ki koki e ta bisa bo sa kico, mi ta bay pusha pasobra si e por mi tambe por anto e ora nos tur ta bay sali dilanti. Tur niun hende no a kere ku mi lo mi lo mi lo logr'é. Nan a bisa mi, ora nan a bin Hulanda nan a bisa mi, ey, Mark, ey, e no sa kushiná, e no sa hasi kiko kiko, pero a te, mi tine, mi tine. Dus, Awo, si ami por, abo tambe por. Exactamente. Awel, masha danki. Tur kos bon, papa. Danki, danki. Ey, tremendo, tremendo.